Hai guys, nongno lam sukan channel lo. An channel la tinane blog ka to Durga Puja ni beranyai sini Mandai area wo. Sini Mandai unta saita kayo sini Mandai yo. Mandai Bazar Committee, Mandai Competition Market, ke Ajruma, ke MBB Club. Gata duita ro club rong ke kailia. Samel tang kailia, engka kai nongno punuguna. Jotono taiksia korek tengka jotono no hambai Durga Puja ni bagai jotono khakayo jotono kaham goreng tongbai hanai jotono kaham goreng kai berai baji jotono Durga Puja ni engkai ang to tini blog engkai norong punugun norong nai jongdi mandayo sajau sakai ma jaga norong punugun tini norong nai jongdi tai norok bo sin mandai haye berai baji je mandai area ni kata borok to nanya sure semano engkai je onyi jaga ni bo sin mandai haye berai nai baji hamsung no tabo ang punugun norok soyasa an channel lo nai jongdi Nor ta phunugana seng ang khajak Bazar Committee nor Bazar Committee osonok phunugana tai matare phunugana nor nai chongni ei gabong kai tang tabo Bazar Committee hapakya Bazar Committee borong osa kaimani nogo hapakya le buni osonok nor tabu nai jene matai phunugana Cerai korang ne beran seperti ne beran intens aja tunggu beran malai kok saja. Ayo sana aja. Đây mà sẽ đi sao bên này bên này nè, ông có cái món này chúng nó sẽ cái nó khai bên này cả, bên này cái tao bên này cái tao đi xin lại. Anh này aja. Norong manai ko ang ta phajo phaikia sini Mandai Ajruma Club ke ton samana rok sini kronghol ganawa pro kosono kayo hikono ti bongno samatai nana joka tola komen ke sabaji jotona yani video na jongai rok bongyo sa ang tabuk habjoka sini Mandai Competition Market do nabong ni osamo tanyanyai brok taklai osamo tanya halia banner banyo kaikya tabni ke bong ni kuno kaisa suk mare rang poisa tabuk kicha problem bla lockdown rok ka corona virus ma ge ansa family ana banner bai kaikya iman naji brok ni
ang tabo hamnai MBB club osanok bisingo haboi noro samotai phunungnai norok naitongdi tai kaisa kok norok je ang tini phungmani bisingo jotun se bo club osanok bai te motek naichoka rok tola comment kaisa di tabang haboi tongo iko bongkai MBB club ni osanok iko osamotai naidi norok tola comment kaisa de do bo bisik naichoka bo osanok motai tini bagi answer na jotono hambai.